Chevy. I was willing, but she wasn't ready, so I settled for Good morning, honey girl. I dropped her off. Yan naman kan mahapot ka naman kung duty si Mrs. Good morning, honey. A pyramid of cans. Oh! Oh! Ano? Ano na? Oy, tangka. Ano na? Oh! Good morning, honey. Sagutin mo nga ako, honey. Good morning. Good morning, honey girl. Duty? Di man po duty. Duty. Good morning, honey girl. Honey, duty ang nagumo? Ata na sinabi na dahil naman nag-duty ba ya? Dahil naman nag-duty, nag-opisina na. Sa barangay na napirme. Kaya aramtan na kung anong oras ang laog niya, anong oras ang luwas niya. Pag duty, pag dahil siyang duty, problema tang duwa. Daw ako dyan. Ano? Ay, grabe ka man na pagkagagasay mo, dagit ka. Pagkagagasay mo na, dagit ka, relax lang boy. Relax lang boy. Good morning, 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 good morning. Terindog na, terindog, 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 terindog. Good morning, Mr. M. How are you today? I'm fine, thank you. Good morning, Kadurat. Good morning, Kadoroy. Yes, kumusta po, Kadurat? Atag ko na yung Kadoroy, ano? Siyempre, inspirado. Mahali ka rin kami, pasira na kami sa tier. Madyan kami sa city. Madidi ka mo sa city? Opo. Oh, Kaya na kumakamati sa irong taon. Ay, mag-ingat sa biyahe tabi, Kadurat. Thank you, Kadoroy. Okay, bye-bye. Good morning. Good morning, Kadurat. Kaso hapon, may natuparan akong nagkapirang mga amigo dyan sa sa LCC. Habang tinawan ako ni Mrs. Ki penalty na mag-grocery ka ngayang unyanal daw na hapon. Okay, mag-grocery ka. Sige, ang pasaway mo. Sige, ang pasaway mo. Mag-grocery ka ngayon ang lista. Salmatana. Di naman ako namin siguro mga sarong page na nakalink twice na sarong page gayud na mga babakalo. Good morning sa mga taga-LCC. May nato para na kung mag-agumduman. Taga-barangay Pigkale. Taga-barangay Pigkale. Pirming nakatutok sa morning hirit. Sige po, salamat. Basta nalingawang ko sungara. Paghali kong LCC, nagpasiring ako sa Gaisano ta may pipa bakal so sa kuyang aki duman sa may kaunan dyan ay Pacific Mall, may kaunan dyan so nalingwan ko sungaran basta may kaunan dyan na so kung lang so buro barato man na pasiraman actually so matawuhon man pirmi paborito kaya akong pagkaon dyan tayo kaya mahilig akong magkaon kisira mga pagkaon na may sira may natuparan man ako na mag-agum kani basuaki ninda nagpa-picture kami para iling kami kan sa mga tao mga lalaki duman sa kuan duman may sarong nagpailing sa lalaki buda nagkaper sino nga ini mo Good morning tabi maog dapat ang pagkaaga di dapat magpaparamumurosot. Good morning mga padaba kong teachers Good morning mga padaba kong teachers kumusta po kamo gabot sabi kan texter hanggang ngunyan nga dahil nagkukupas ang pagpadaba mo sa mga teacher syempre parte po kan sa kuyang buhay ang mga teachers kita gabos gayon kita gabos parte ang buhay taan mga teachers na yan buda there was a time na ano nga yan oy naging parte kang buhay taan sarong teacher Dorot ka nga yan pagkagagasay mo rin turog pa man kayo si Mrs. ko niya gari turog pa man si Mrs. ko niya turog pa unless na mag-review siya taon kan Facebook live ang teacher baga magayunon siyang mamuot tama
Totoo lang, ang teacher, sabi, ang mga madam, magayunon siyang mamuot. Pag na-inlove yan sa imo, talagang namumurupot. Diba? Siring kang pagkamuot mga tugang sa mga estudyante kung paano niya pigtuturuan kan mga lessons na dapat nilang maukunan. Siring man po sinda kayan. Alagad, kaya nga ni baga kan mga panahon na uso sa pigaapod na be proud. Be proud, mga teachers. How much of muddy water meant Your husband depends on you. a lot of battle. Kaya ngunyan, bako na yan, wala na, kuha na yan, bako na ngunyan uso. Ano mo, kampanahon yan, kampanahon, ngunyan po, day naman, di ba? Day naman ngunyan na panahon, kampanahon, ayan, ngunyan, okay na po ngunyan, wala na, be proud, you are a teacher. Di ba? The future depends on you. Ayan. Kaya nga ako, gusto ko talagang maging teacher man ko ta. Way down yonder. Kaya nagpo-for part-time kita dyan sa Bicol University, dyan po sa UST, kan mga panahon. Nag-enjoy yun daw ako. Ugmahon ako kaya. Rubber on it. Ang pag-dismissal na baga, alas 7 ang imedyan banggi. Kung bako alas 7, ay gayon. Good morning, sir. Pwede po magkasabay dyan sa luwas na. Aday, nasa sa luwas ta ka. Halaton ma ko duman sa gate. Masupog na mahiling kita dikan mga classmate mo. Dumang ka sa luwas ako magalat. Ha? Naguran ngaya po. Bes, magtsaga ka. Sabi ni Dr. Alan Lucanyas, agang-agang ngayas. Agang-agang. Kung nagka-irisipan mong sarawayon I ka. was willing, but she Are, was ready. suralduhan ko niya, Ronald. Grape snow come 30 ko niya na di. off early, but August 30. down. 29 pala. 29. Masweldo ngon yan saga Sabado, sa Pribado. Man, just a living for the man. Diba? Good morning, Madam Belinda Wi. Kumusta po, Madam Belinda? Diyan sa CMD. Ha? Magandang morning na atab. Mataas ang tsansa. May pag-asa. Mamaya tawagan natin mamaya ang pag-asa. Tingnan natin kung may tsansa tayo. Tingnan natin kung meron tayong tsansa, mga tugang sa pag-asa. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Sige daw, waramon tadaw mga tugangan, mga latest na report. Hali po dyan sa luwas. Ganong umaga, pagkasama si Henry Nasa Maceda. linya mga tugang si Pading Alarmario sa Buenamanong report. Good morning, Pading Al. Kami, buhian mo. Thank you so much, Pare. Good morning. Bawal na sa mga taga City Hall, Legazpi, An? ang pag-post, pag-share, as in pag-diseminar nin pako verifikadong informasyon, Nyan. lalo na kung may kalamidad. Nyan. Nyan. Oo. Yan ang inaprobara na resolusyon kasagunian palunsod na pinasar ninda City Councilor Attorney Butch Lucila, as in kasabay mandigdi ang iba pang mga pag-iriba Aha. sa resolution number 17 0054 Nyan. Aha. series of 2025 ginawan doon na kung minsan nagkakaigwanin kalibungan sa informasyon, Tama. lalo na kung may kalamidad, Yan. dahil ang iba basta sa namin na post, Yan. Basta sa namin share. Oo. in bako verifikadong informasyon dahil masabutan kung sa inhali ang source, as in kung minsan iba-iba na ang komplikado na ang informasyon. Kaya bigahagad sa resolusyon na ang mga kaning informasyon dapat maging responsable ang gabos Aha. sa pagpalakop nin bareta. Biga papagiromdom ang mga opisyales, empleados, mga job orders, mga consultants, pati na sulsultan.
Consultant, pati na sulsultan. Pati mga contractual employees Yan. ng City Hall. Kung mapaluwasin informasyon, dapat veripikado ini. Tama. Hali sa official government agencies Tama. o person and authority o kaya hali sa DCGB. Yan. Nakasurat naman nakasurat sa resolusyon. Daiwa. Pwedeng mala. Diwala lang. Pwedeng Tagwagan. kung ibugtak ni kagawad bots, pwedeng malato siya kanibang mga pagiriba. Sarawayon ka nga. Mga komentaryo naman si Mama Pagirina. Ano naman yan? Tadi si GB na naman. Kasi sabi ka nadangog ko sa barangay, lalo sa... Iyon mga sinabi. Lalo sa mga parabulang, nadangog ko, tiwala lang. Wala lang nga. Dapat di si GB. Okay? Yan na yan, sabi. Baday, veripikadong report. Alarmario, sigurado. Salamat. Balik al sa report. Al dyan sa lawas. Kunyan al daw. DCGB, Baretang Bareta. Alright, yan po mga balitang balita ngayong umaga. Digdi po sa tuyang programang Morning Hirit. Good morning, Henry M. Nahiling taka kasahapon. Nagbabalaw. Ayo, ako po so nahiling makasahapon eh. Nagdiyan ako sa LCC tabi. Nakon lamang, naghanap lamang ki... Henry Macet. Naghanap lamang ki kaugmahan. Hindi Ulita be. Ulitan mo be. Ulita daw tabi be. Ulita. Si Ulita, be. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Report! Hali po dyan sa luwas kay ba si Karen Ala. Karen, good morning Karen. Good morning, VP Henry. Good morning Karen. Hello, VP. Hello Karen, how are you? I'm very, very much fine. Wow, very good. Very nice girl. Sira mong kalatuson ki tamagiktik. Gary, magayon ka dapian ki tamagiktik na sarawayon ka. Agan-aga ninyo. Agang-aga rin man na Diyos na. O sige, go. Hindi ka magpara. Pati, Hindi ka magparaero. Ta piling dagitan ka ni Father Dave na Ramoso. Mahiroon ka ngayon ni... Okay, go. Pati ang mga ginarastusan sa transportasyon, rere pasugon man ni Governor Noel Rizal sa Kapitolyo Provincial Can Albay dahil sa nadiskubre pang aralang kauman na bayadan digdi sigun sa gobernador. Apwera sa matatandaan supply kan catering na nagulpi sa Kapitolyo kan mga uminaging administrasyon, pati ang transportasyon, sinabing nagugulpi naman sa bayadan sa pagsabing haralang taon man ang mga pigbabarayadan sa at kiladigding. Apwera kaiyan, gusto man maaraman kan gobernador kung nata pati ultimo ang transportasyon sa Kapitolyo, takula man ang babayadan. Kung kaya dai matakalusot basta-basta ang bagay na ini sa pagbalik kan gobernador sa sunod na semana, dahil ta gabus na mga department head, inabisuan na mapresentar sa iya sarok nin mga cheque, asin kung sisay ang mga may existido pang supplier, lalo sa catering, kananing limitaran ini, sa laugkan sa iyang administrasyon. Dahil lang akong magigirunduran baga, ipigpromisa ni Governor Rizal na dapat para presyon sa Kapitolyo, ang bako man mga importanteng bagay na gigarastusan ng sobra-sobra, siring kan mga ingranding pagkaon at ang selebrasyon, panading gamiton ang pondo para sa mga pangangaito sa bulong, at in serbisyo kan mga taga-probinsya ng Albay. Yan ang report. Karen Ala, DCGB. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Always number one, always at your service. Mga tugang 521. Ilag ko na muna si Angel bago tapodan so pag-asa. Makahiling lamang kita kipag-asa. Ngunyan pong aldaw. Baka lamang ipag-asa Tangog kita. kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Angel, baby, buhian mo. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tayo mga paraan tabay. Ilaog mo muna ako, VP, para makabelo ka duman. Iyo nga nito. Pag naling ko sa pangaran mo, na
nakukuha na ako, na-intimidate ako. Haliyo nung kang halat. Haliyo nung kang halat. Kasi ba itong nasa batan ta dyan, ko dyan sa baba na girl na may kotse? Sito? Si Lindy. Ay, iparan ade. Apo. Maray na pagkaaga sa bread and butter. Kay, pero siya ko kayo sa kuya dyan sa bakery? Bakery? Apo. Natarog na kayo siya? Dati siyang arag ka ito. Ha? Dati siyang arag po ka ito. Pero maray man talaga ito Oo. Si Lindy. Lindy Grace Ala. Yan. Ito ang maray na ala Ay. Pamadaan ako ni Karen ngayon na. Kano ito VP ni Karen? Kano daw po? Karen, naman ba ito, di ba? Maray ang Lindy height niya. Grace Ala. Maray ang height niya. Ali. Abo ko na magsugpon bad matuok ako tagpon ni Karen. Maray ang height niya sa totoo lang. Maray ang height niya Sige. Di ba? Tig-apaan ka nga ni kaso sarong aldaw? Pigapaan nga na ako, Ano problema kayo? Okay, sige, go. Anyways, VP, sa mga dugang tapapong bareta, kun sa karsel, ngunyan ang sarong lalaking nakakahampang sa patong-patong na kaso ng rape, matapos na magbaluin ni VP Henry na magkuhanin police clearance nako. sa Legazpi City Police Nainding mo Station. na iyan. Ang istorya VP kan Hepatura na ipigpaluwas ni Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, nadakop si alias Buknoy, 31 anyos wang agom asin residente kan syudad matapos na masusog sa e-warrant system na may isistido pala siyang kasong pigakahampang na tulong puntos nin kasong rape asin may isistidong mandamiento de arresto na ipinaluwas kan Agosto 13 presenting taon. Ana nasabing waranta asin ang kaso anwara nin pigrekomendar na piyansa. Sa presente, siya ang nasa kustudya kan Legazpi City Police Station asin nakatalaan na i-turn over sa korte na nagpaluwas nin warrant para sa formal na commitment sa Bureau of Jail Management and Penology. Hindi, haloy na siyang may arrest warrant, Kang pitsa 13 pa lang, VP. 13 kan? Agosto, ngunyan na taon. Talaga? Ay, pangyari sa maaba ka. Na timing, yan sabi na ang manok na nagrani sa paroy. Hanggang dumana sana sa VP. Hanggang dumana sana. Okay, sige. So yan po, VP, ang mga duwang tapapong informasyon hali sa luwas, April Muscaza, DCGB News. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Sabi daw, tapudan ka daw ang pag-asa niya na aga. Good morning, Henry M. Good morning kay amigong Benji Dapugi. Buda kay Manay Ophelia Realovit. Ophelia Maravilla. Cora Realovit. Rachel Capili Aseho. Buda kay Madam Amada Esplana. Buda kay Melanie Agarin. Buda, and lalo na sa kuyang amiga dyan sa Treasurer's Office, si Manay Agnes Mape. Yan, Good morning sa mga taga Purok 3, Can Baliti from Delia, Pamplona. Salamat. Good morning, Henry M. Gari magayon nung kang maging boyfriend. Dito to yan. Ngunyan na panahon. Ngunyan na panahon. Actually, maraming nagtangka. Hindi sila nagtagumpay. Para hambog ngayon, oy. Tabata ngayon. Gari nag-uran-uran mo niya na aga. O madali lang ta. Mapo daw kita sa pag-asa. Mga bako na ko amo. Dr. Alan, latosunta ka dyan na. Nata daw tamaugmahon na naman ako ngunya na aga. Dahil ko alam kung nata maugmahon ako ngunya na aga eh. Nata daw tagari, grabe ang kaugmahan ko, gari magkakakwarta ako ngunya na aldaw Gari, may mga mangyayari ngunya na aldaw na pagkakakwartahan. Ay lang, pagka kumaugma, araw ka ng resulta eh. Ay lang, balon ta daw ang pag-asa. Sana dalawa ang puso ko, di na sana. Sir Henry. Ay,
Good morning, amigong Melvin. Opo, sir. Yes, on there katabi, amigo. Sa satuyang programa, go ahead sa latest forecast sa kamugtakan kang panahon. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga DCGP, asin sa gabos na tagapakinig asin taga-subaybay kan DCGP, sa ngayon napet sa Agosto 29, 2025, saldo ning Biyernes ning pagkaga, iningang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Ang tropical depression na si Jacinto ay nasa luwas na kang Philippine Area of Responsibility, mantang Southwest Monsoon paros kang habagat ang nakakapekto sa Surkang Luzon, sa Kabisayaan asin sa Mindanao. Digdis sa Kabikulan, magiging bahagyang panganuron sagkod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pag naguldon. Dulot kang Southwest Monsoon o paros kang habagat. Ang paros ay moderato, halis sa Sur, Sulnopan, sundo sa Sur ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan, magiging moderato, temperatura pigil umampoon 25 sa 32 grado sentigrado. Kasi nangal daw ay masirang at yan na alas 5.34 ning pagkaga. Kasi masulnop at yan na alas 5.58 ning pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5.29 ning pagkaga. Ini si Melvin Almohala, reporting live, halidigdi sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Sala ay sukan amigo, so low pressure harayon man sa to, so kun harayon man sa to ade. So na-develop na bagyo ano, harayon man paluwas na sa PAR. Tama? Opo, Sir Henry, ang tropical depression na si Jacinto po. Ano po kason mga alas 10. Pero ngayon na po, nasa luwas na po siya kang para hindi mo po nakaka-apekto sa Bicol region. Ngayon din ang kitang pagbabantayan ng mga cloud clusters ano. Mayo na. Sa ngayon po, bukod kay Jacinto na nasa luwas na kang di pa naman kitang pagbabantayan na iba pa man na cloud cluster o low pressure area na maaaring mapo sa mga sunod na tulo sagkod 5 aldaw. Okay, salamat po amigo, mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat din Sir Henry, mabuhay and God bless po. Salamat. Hindi na, nakuha ko namundoon daw ako. Stuck on you, got this feeling down Deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way, mighty glad you stayed. Namon da akong bigla ngonya na nga bata magmono ka sa bago. Stuck on you, been a fool too long. I guess it's time for me to come on home. Gayon? I'm on my way. So hard to see Gayonon. that a woman like you could wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad you stay. Naglakaw-lakaw baga kamo dyan. Gari baga so naglakaw-lakaw kamo dyan sa Sawangan Park. Naglakaw-lakaw kamo sa Sawangan Park. Dr. Alan, naglakaw-lakaw baga kamo sa Sawangan Park. Pero holding hands kamong duwa. Hapon kanig din sa may Sawangan Park baga sa may Bureau of Fire. Balyo kamo duman sa tulay. Pero holding hands kamo. Lakaw-lakaw kamong duwa. Pagbalyo mo sa tulay, natatanaw mo ng God. Kuto sa ibong managilakaw si misis mo. Magayon na pangyayari. Magayon na. Ma'am Ruby, good morning Ma'am Ruby. Kumusta lamang kita dyan, tabi? Guess I'm on my way.
Sabi ni Pading Dudes, gutamiling bako man so nagbareta sa pag-asa na mundo ka na naman. Bueno, okay, ganun talaga ang buhay. Ganun. May mga bagay-bagay na parang gusto mo pero hindi pwede talaga na ano tama? Ang sabi ni Shara Kaswapon, may sinabi ni Shara Kaswapon eh. Ha? Can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how can I tell her about you? Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi May sinabi si Shara Kaswapon eh. Nalusulin niya ni Shara ang sinabi Kaswapon sa programa. May sinabi siya eh. May mga bagay-bagay na parang kayo. Ano ba may sinabi siya eh? Dahil ko rin natandaan sulin niya na. Hello? Una mo sa Ano, amigo? Una mo sana. Bata. Nagigutom na. Pag alas 5:30 pa sa nagutom na ako. Pagbangang edad 5:30 pa lang. Gutom na naman kita. Bata, sarang oras may kabanga pa. ang mga edad ang araw kayo na sa tuya. Gano'n na sana engineer. Anong engineer? Ako mo sa flood control. Ano? Nagsusurvey na sana. Tama, amigo. Ara mo, kitang mga araw ka ng edad ta dapat. Pero may kitang maugma. Di dapat kita magpapara-stress, dapat relax, magugma, lakaw, asin, magugma. Ay, pare-paaro ka ni tataramong ko pag gani, pagtapos kang programa. Ini po si Henry M. Nagsasabing lakaw, magugma. Ade? Yan. Parang religious aspect baga. Ano? May pagka-religious aspect ang mga ano. Iyong, tama ka. Lakaw, magugma. Lingaw Pwede? sa mga pagsasabi at mga panahon na nakalimutan ko na sana ang mga katagang hindi na iibig pa. Anong pelikula? Drama? Kaya nga, kalimutan mo na yun. Oo nga. Sige. Una na sana. Simula sa oras na to, tapos na ang mga bagay-bagay na aking iniisip. Tapos na. Tapos na yun. Tapos na yun. Simula ngayong araw, wala na kayong marinig na ano pa man tungkol sa mga bagay-bagay na aking minimithi. Okay? Ngunit nung marinig ko ang boses mo, baka lamang. nagpumura naman. Bye-bye! Sarawak yun. Baka lamang. Malay mo baga, di ba? Pag nadangog ko gararay. Pero simula ngayon, wala na. Burado na sa aking isipan ang mga bagay-bagay na aking minimithi. Wala man. Mahirap magkatimingan. Mahirap po magkatimingan. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Joshua, buhian mo. Burado sa isip, pero nakatatak sa puso. Good morning, BP. Oh, no! Sa totoo lang, burado talaga. Sa isip, burado. Deleted. Pero ang mahirap talagang makalimutan pag nakatatak sa puso. Siguro, maghihilom din ang sugat na tumagos sa puso ni Numan. Pero dapat yan pinapabayaan lang muna. Ano? Kasi dapat pinapabayaan lang muna kasi ang sugat na palaging ginagalaw matagal maghilom. Oo nga, dapat wag mo lang pansinin. Opo. Kahit hindi ka mag-antibiotics, maghihilom din yan. Diba? Diba? Okay. Good. At least mari ang mga wisdom mo niya na aga. Mari ang wisdom mo.
Ako sa linggo, di ako makontra sa imo. Tama yung mga expertise ka naman tungkol dyan. Saan man makaukod? Oh, okay. Ang tamati mapatimpla kong kape kay Ronald. Uli pala si Madam Melinda may pinadala sa kuyang kape digdi. HCI Coffee. Makape daw ako ngunya na agata. Kung lamang mabuhay-buhayan lamang kita. Thank you, Madam Melinda Sabi ngayon ni Sarah, parang kayo, pero parang hindi. Ikot-ikot lang. Yun sinabi si Dudes. Matandaon man si Dudes. Ang sabi ngayon ni Sarah kasuhapon, parang kayo, pero parang hindi. Ganun pala yun. Ganun pala. Sabi ni Ma'am Ruby, pinagtagpo pero hindi tinadhana. Ay, mga magayunon man na. I-post ko daw ini taon-taon. I-post ko daw taon-taon. Pinagtagpo pero hindi tinadhana. So sabi pala ni Shara kasuhapon, parang kayo, pero parang hindi. Oo. Madagit kaya si Mami. Baka madangog ni Mami. Okay na. Bye-bye. Ay, bye-bye. Sige, go. Good morning, dito. Good morning sa mga paratabay. Sa dagdag niya itong barata, parte ng mga aktibidades bilang selebrasyon sa kapistahan sa munisipyo Candaraga, Albay. Iyo ang paghatod ng oportunidad para sa mga Daragueños. Oportunidad ini na magkaiguan ni na trabaho. Ini dahilan sa Dito Henry sa ang Public Employment and Services Office ka na Daraga Albay. Iyo ang preparado na para sa mangyayaring one-day job fair sa September 1, 2025. Ang teksang ini, iyo ang kapinoknan mismo kan mga aktibidades at selebrasyon kan kapistahan sa munisipyo kan Daraga Albay in honra kan kapistahan ni Nuestra Señora de la Porteria. Mapoon ang job fair na ini sa September 1 alas 8 ang pagkaaga at sin madurar sundo alas 5 ang pagkahapon. Nasa halos 20 tabi Dito Henry na mga local employers at sin mga government agencies na mapartisipar sa nasabi ng job fair na pwede nga kumbaga mapakinabangan at sin dakulang oportunidad nahato doon para sa mga Daragueño na naghahanap sa kudmunya ni na trabaho. Napaginumdum sa naka na Public Employment and Services Office sa Daraga Albay, pagbalon, na tubig, pagdara din sa diring bullpen, asin magdara na dakol na kopya, min updated na resume, kung kaya mga 10 o sobra pa, pwede, dahilan sa dakol na oportunidad, naghahalap sa inda. Napaginumdum ka na sa ating opisina, semi-formal attire man lamang na suklugon sa Dito Henry para formal man paghilingon pag nag-apply ni trabaho. Siyempre, dapat business attire ka. Correct. Ano kami nag-apply sa DCGB? Nag-apply kay news writer, reporter sa Albatana, naka-miniskirt. Mamuton pati. Take to sa field. Ano nga kung applyan mo? Kung nga sir, news writer? Okay. Ang magsakankan, katulong sa bahay. Gusto mo nga ako sa field reporting? Pwede man nga po. Sir, bait. Pero may may baritang magkukong na ko. Dapat, pag nag-apply ka sa mga arogan, dapat business attire. So, nababagay sa pag-apply mo bilang sarong empleyado. Opo. Ayan, okay? Sige. Kaya, yan ang prepararan sa mga residente ng Daraga Albay, oportunidad na magkatrabaho. September 1, sabi Dito Henry, Lunes, alas 8 naga, sundo alas 5 na hapon, ang venue sa Daraga Covered Court. Yan dito yung nagdag na storya, Diyos Pomino. Salamat, Joshua, sa report. News
Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning May hirit. brownout pa lang, Ronald. Salbatana, di. Alat mo na. Ay, nay ko po. Ipangadyi ta daw ini sa mga nagkabilitay na binditadong kalag sa mata. May brownout pala ay 6:30 a.m. to 6:30 p.m. Salbatanang pangyari sa... Ano ba to? O, totoo na, abangan tayo kung saan kanan mga apektadong... Ngayon po pa sa nangyaram. Aram ko na po kaswapon. Alabaw man, 6 a.m., 6:30 a.m. Alas 6:30 aga hanggang alas 6:30 banggi. Ang haba, boy. Labaunon man, boy. O, sige mamaya, ilag ko na muna ang mga headlines ni News Director Mar de la Cruz. Oras na para aramon ang mga headlines kan mga bareta sa Lado Nacional. Good morning, Padingmar. Good morning, BP. Nakasurat na sa primerong aldaw kan Septembre. Oh. Asin sa pagdungaw ni Jose Marichan. Oh. Magiging maugmahon ka. Nata. Tama duty na siya. Ay, wow. Ay, sa Lunes ang duty niya. nakabuhi na ako pa di. Tataramon. Nakabuhi na akong tataramon eh. Pilit kong kakalimutan kahit hindi ko kaya. Nakabuhi na ako eh. Ikaw bagang kantakaan. Suarin. Magkakabalikan. Tayo sa isa't isa. Okay. Okay. Sa mga headlines ko niyan, 4 na bagyo. Posibleng lumahog sa nasyon sa Septembre, sigun sa pag-asa. Aha. House leaders, dahil problema na isabay sa lifestyle check, pero naghirit na isabay ano di katura. Nata na naman na. Nagkadarabay na naman ibang sibilyan. Aha. Tapos, sa mga senador man, suportado nindaan direktiba ni Presidente Bongbong Marcos na lifestyle check, pero sabi ninda, isabay man nga sa mga misis kaini. Gari malain man yan. Tan misis ka yan. Baka man public official. Di magod pwede sabay. Basta dapat ay sabay ta kung may mga negosyo man. Sabagay. Pwede man. Pagkontrata sa gobyerno. Pwede man. Pero sa ako baga kang gobyerno? Sa mga empleyado sa nagang gobyerno? Hindi, kung may transaksyon ka sa gobyerno. Kung may transaksyon sa gobyerno. Liable ka dyan. Ayan. Okay. Pwede. Alright? Mga senador at kongresista dapat na manginot sa lifestyle check. Aha. Bantang House Deputy Speaker at si National Unity Party Chairperson Ronaldo Puno, naghirit na investigasyon tanganing maraman ang funder kan maanumaliyang proyekto kan DPWH. Napulcom, nagpalos naman in statement, may kinaraman sa designation ni Lieutenant General Senemencio Nartates Jr. bilang PNP Chief. Interview sa mga aplikante sa Ombudsman, pinunanakan Judicial and Bar Council. Oh, wow. Okay. May aplikante akong naling na sa rotarig na sa to? Ayo. Naling ko eh. Tapos, ACT Teachers Party List, Representative Antonio Tino, inagyat si Presidente Bongbong Marcos na mainot na magsalang sa lifestyle check. Parang ngaya ayos. Okay. Kaya na ngaya. Ethics complaint isinamitir kontra kay Senator Rizon Tiveros. Presidente Bongbong Marcos mabiyahe sa mga sunod na bulan o kaya sa Setyembre pasiring sa Cambodia asin sa Estados Unidos. Mantang Korte Suprema pinag-orden sa COMELEC na magkomento sa petisyon na manual recount kan senatorial votes. Ayun. Okay. Okay. So, sabali ang Biblia, mga edens na pag-aga, ato diyang POS Enterprises, hanapon sa namin sa Mrs. Raul and Marisa Caldo dyan sa Orosat, Legazpi City. Basta radyo POS niyo, ang 24/7 konektado kung maski daing load. Mag-antabay o kaya mag-preparar na sa mga sasakupong kang brown out. Nyan. Nasakop ang 69 kilovolt. May wason. Particular dyan sa Santo Domingo. Nyan. Hanggang sa mga isla kang Bagakay. Yes. Alright. From News Base, ito po si Mardila. Good morning. Thank you, Newspaper front Parimar. page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit.
Good morning, Tabi. Ista mga taga Santo Domingo, Albay. Mga taga Isto Domingo. Good morning, Tabi. Sendo Gabos, mga taga Isto Domingo. Buda mga taga dyan sa Bakakay. Buda sa mga lugar na bigabot, Tabi, kan Feeders 1 and 2. Dyan, Tabi, sa Salvacion Substation, sa Santa Misericordia. Tabi sa Santo Domingo, Albay, 69 kV line and substation maintenance. Ha? Pun po dyan sa Daraga, buda hanggang sa Isto Domingo substations. Diyan kayo ni, baka mga aki, karaw lang ito, ha? Santo Domingo, Tabi, ang tama, ha? Alright. 6:30 a.m. to 6:30 p.m. Tabi and brown out. Kumusta sa mga eskwelahan kayo dyan sa Santo Domingo na daing mga electric fan lamang o mga naka-aircon boda daing mga mainit. Oh. Daing kuryente po gari. Sige nang pangayab naman ka ni Madam. Sige naman ka ng pangayab ni Madam. Magkakaigwa na Tabi din massive line clearing, load transfer, substations to Salvacion substation relocation site. Relocation of line recloser. Power service will be restored upon completion of work without prior notice. O yan. Sige ha. Kung pala may brownout, Santo Domingo area, pasideng dyan Tabi sa Primer Distrito, mga Tugangkan, Albay. Good morning, Tabi, sa mga taga-Tabaco. Ha? Mga nakikinig dyan sa 106.9 WGB. Kasuhapon, naghapit ako dyan sa may, nalingwang ko sungaran ha? Pwede nga kami nakaantabay nga Tabi sa imo sa WGB. Pinsan nga sa DCGB kami nakatutok sa pagkaaga. Salamat pong maray! Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Alright, nasa linya mga tugang ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kasabay si Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga paranta. Bayaw na kung ngunyan Tabi, BP, sa Sitio Sulong, sa ay Purok 5, sa Barangay Ilawod, digdi sa Banuan kan Kamalig. Dahilan tayo guanin na pangyayari kaso hapon, alas 2:10 din pagkahapon Tabi, BP, iguanin na halaba na steel bridge digdi sa nasabing barangay minadugtong kan Purok 4, Purok 5, alagad ruminampahog ining steel bridge Tabi, BP. Sa ngunyan na atab kita, huna mo digdi may tupada sa ibong. Targrabyan mga nakahilirang mga motorsiklo dahil man nakakaibong na digdi sa tulay. Nagkabiriyo digdi sa ibong sa Purok 4, napaibong sa Purok 5. Taday naman maagihan sa tulay. Tay nagihan ini kung matatandaan kaso hapon nin truck na kargado nin aggregates ruminampahog ining tulay sa tahaw Tabi, BP, and yaon ngo niya nakaluta ang tahaw kan tulay so flooring yaon na digdi sa irarom o digdi na nagdudukot sa tubig ngunyang kung may uran sa nadaiman paraot ki panahon dapat mahali ini iyan makakabara digdi sa dalagan kan tubig Tabi, BP. Sen Tabi Jimmy sa exact location ka Jim? Sen Tabi sa exact location kan? Purok 5 kan na barangay Ilawod, Kamalig. Ilawod, Kamalig, Albay. So pasayin yan Tabi Jim. So pasayin yan na. Sa mina-connect yan na Purok 4, Purok 5. steel bridge na yan. Sa loob ng barangay masana yan. Barangay Road. Tanaling ko ba sa pinadara mo kasapon sa kuya, may autong nasa ibabaw na nakatagilid sa steel bridge. Bako ito auto, dump truck ito na dump truck ito. Natami nag-dump truck naman na magabat yan. Oh, tan design kay ning tulay na ini, light vehicle, ito konsidera klasifikado ng heavy vehicle. Okay. Okay, dump truck. Saan siya di ko na-imagine kung saan parte yan dyan sa Ilawod. Baka kabisado eh. Oning so crossing pasiring sa Tagaytay baga? Crossing to Tagaytay. Go. Uning kuan, pasapalaog kang abante ka kidiit. Pakitwinan? Bako, uning so pasiring ka nga ning Tagaytay. Oo. Ngunyan, may pasuki digling tinampo. Pawala? Sa iglesia. Pawala?
pawala kung going kang Tagaytay. O, iyon ang barangay Ilawod. Tapos, yaon dyan itong steel bridge na ito. Iyan digdi, mga piray na yun. Mga may 15 sudo 20 metros. Oo. Oo. So, tahaw ka ito, rampahog. Ay, nako. Iyan digdi Pangyari sa... Si Edsel Sai? Garcia. Si Sai? Si Kapitan Edsel Garcia, kan barangay Ilawod. Okay. Oo. Siyan ka horonon ta sa kunanoan na epekto kay ni sa barangay na ano ang mga posibleng intervention kan lokal na gobyerno kan DPWH na reported na ini kaso hapon. Good morning. Sa ibong na linya po si BP Henry. Live kita sa Radyo DCGB. Good morning, Kap Edsel. Good morning. Opo. Kap, ano po sa endong initial na investigasyon ang kausa kan pagbagsakan tulay? Hello, good morning. Good morning po, Kap Edsel. Kap. Opo. Ano po ang kausa kung nagbagsak ang tulay? Alam mo na ta, medyo... Okay, sige. Nadagog muna po ako, Kap. Sige. Okay na. Ano po ang kausa kan pagbagsak ang tulay? Ay, ning tulay, inagihang kan truck na, some truck, na loaded with na itong aggregates na kay po man sa pinagtatrabaho kan kunan sa farm to market road man sa inutan kay ning Purok 5. Opo. Ngunyan, sabi ko, ito niya ako, ang capacity kaan, light sa para sa light vehicles lang. Lang, di ko man pirmi ng yaon sa na kung di magbabantay. Iyo baga. Ngunyan, sabi ko, siguro mga alas 2:10, itong pagka pangyari, inapunan ko man tulo si DA, si District Engineer Warren Asotea. In-inform ko tulo siya, tanganing niya ako, ma-informan. So, contractor na tagpa ka itong truck na naka-dispuido o naka-distroso. Ngunyan, nagtao man assurance na itong kuan asikasuhon ining kunya na ini ang bagay na ini. Tanya ako difícil na ako takon magraot ang panahon nguragang nga nakong kamakay na digdi parang naabangan na niya so nading tubig buda sa mga bata digdi wala man bang pinagagihan kan tubig digdi sa barangay Ilawod. So mga hali sa ibang barangay, yaon digim nagay, dahil nagdig ibang agihan, kundi ining barangay Ilawod. Kuna, pagkatapos, nagtaw siya kay assurance na ito asikasuhon. Sabi ko, ngunyan na daw, ngani, dapat asikaso na ini. Kina, inapunan ko man si contractor, na asikasuhon ninda ining kunyane nagturo man nag-respond naman tulos sa suwapon. Norin na pupunan ang tapos si Mayor in-inform ko man ta nganing kunyan man siya maging aware man siya kay ning pangyari. Kunan man tulos ni Mayor tinaraman instruction sa engineering office kang Kamalig. Kaya nag-respond naman nag-respond so nadi ang fire, so nadi ang police. Pinagtarabang-tabangan so kunya marenga hindi man so nading nadiskuido baga. Hindi lang ito. Norin na tabi kapupunan ang pagrestorar ka na nagrampahog na steel bridge. Nag-speak ako ngunya na aldaw. Sinda mag-iro, kunyan mairo. Okay. Sabi gusto ko, ma-aksyonan tulos ini. Depo kap kikwan. Tulong turisyo inidigdi sa barangay. Depo kibang agihan. Ura man ibasyon naman. Sugo sabihon, importanteng maray po iyan. Malibot sinda, pero mga motor, mga bihikulo, hindi man makamalyo sa mga kargamento ninda, hindi man may daraduman sa harong ninda. Gusto sabihon po, talagang grabe ang pangaipuka na tulay na. Tayo pala ng sulaminding agihan, pasiring sa nagkaperang purok mo dyan.
Iyo tabi sir. Oo. Na ako niyan. Nya, yan po na dump truck. Dapat ngunyan tulos ma-resolverat ini. Sabagay, baski ba ko man akong engineer, madali man lang ini ko na noon. Gibon. Oo. Yan pong dump truck na, pero may nag-aagay yan. Ang ngunyan lang uminagi po yan. Kaswapon lang. Kung minsan nahiling ko ini, nagbabalyo man ini. Kaya lang, kapo, kaswapon, talagang loaded. Di po tinaraman iyan na di dapat sinag-agi dyan, di ang pwede na truck niya sa tulay. Di po sinabihan po iyan kan. May So, kontraktor, dati aware na sinda na nako, an maagi lang dyan sa tulay naan, sa mga light vehicle, bawas sa truck na sarabik, pwede ito. No. Tinaraman muna palampong dahil dapat iyan ang mga arog ang kagabat na truck. Naman sinda kay ito. Sinabihan muna palampong, nag-agi pa. Dapat na kunanan na bawal. Ayan na nga ni. Sinabihan muna pala, tapos naglusong pa dyan na. Ay, pinagtataram, kadikit man lang ngayakan. Aba? Maski kadikit na magabat. Ayun. Salbatan ang pangyari sa mga baka. Ito na ko kay Jim Kaswapon sa video, boda sa picture yeah, nailing ko po. Tagili, hanggang mo niyan po, yan pa sa ibabaw so dump truck. Pinagkunanan kay ning so bako, di naman sa ibong. Isus ko. Okay. Sige kap, ngunyan pong aldaw, siguro mapalap kan si Jimmy kung magibong ngunyan. Takunday po, apo lang tagiraray ang mga otoridad, ha? Tabangan Tabangan di ka na ma-restore yan sa mas talong madaling panahon. Aga mismo. Opo. Okay. So ano po, dahil man kitang damage to properties, tabi? Sulament ng tulay. Na damage. Opo. Okay. Na injured na tao, dahil man. Opo. Okay. Sige. Okay. Sige. Kap, salamat po. Thank you to. Okay. So, sinang taon na ini tabi natulay na ni Kap? Mga more or less mga nading 5 years na man. 5 years. Ano nagpatrabaho ka na tulay ng Pangulo ini ba kuman? Bukin man na hindi ko man makwata siguro ko sa mga di ko masiguro sa siguro makakuha ka mong tamang impormasyon sa district sa DPWH. Pero nagdigdi na sa taga DPWH kasapon? Ora pa man ako nakita. Ora pa ako nakita. Oo. So, anyway, si Mayor, may post man tabi pinanahiling ako na nakipag-coordinate na sa DPWH. And siguro, ma-coordinate niya to ini si District Engineer Warren Azotea taod-taod. Ang peligro ka ni tabi BP, sa mga aggregates, inurula na digdi sa tanganing makahalis. Kasi para gumian yan. Dapat haliw na andyan. Inurula digdi na sa tahaw kanda tubig. Ngunyan, so nagaba, iyan makakasulat, ikaso igwanin pagbaha. Yeah, iyo, saro pa yan. Sulat flood control ang sakripisyo naman ka na Yeah, okay. Siyempre sa tubig maatras. Ngunyan, ang mga tao, nahali duman sa Purok 5 to Purok 4, an agin hindi digdi sa tulay tagilid tagilid na sinsilyo sa tulay pati sa barandilya. Okay yan tabi bibi. Sige. An sa tuyang eksklusibong pakipagurong ngunyan kay punong barangay an kapitan kan barangay Ilawod Kamaligalbay. Yan tabi bibi yan sa tuyang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Sinabihan ng sus kung pag hindi ko alam kung nag-iinit naman ang lawas ko. Nag-iinit na ang panahon. DCGB. Sinabihan ng day mag-agit na magabat iyan. Day kaya kan truck dyan. Kan tulay na ang gabat kan dump truck. Natabaya talaga agi ka mo. DCGB. Sinaramanan na ka. Bareta. Ano ni? Ulita daw tabi ni? Ulita. Ulita. DCGB, Baretang Bareta. Yan talagang baretang bareta. Alam mo nang deka mo. Pipipagit ang magabat nga ni Bayan Truck. Kung binagi ka mo. Narumi ng pahog. Paningit sa Morning Hirit. Isus ko. Patawada kita kan mga kalag na nagkabiritay sa tanag.
Aramon ta daw, ang mga dagdag kaaraman, ngunya na pagkaaga, kasabay si Sha Leron. Good morning, Sha! Good morning po, VP Henry, asin sa tuyang mga paraan tabay. Aram daw nindo na ang mga bakaan igwaman in best friends. Yes, gariman sa ng mga tao. Tatao din sinda makipagbarkada. Sigun sa pag-aaral kan University of Northampton sa UK, kapag nasiparar ang sarong baka sa amigo kaining baka, ang nakakamati sinda nin stress asin anxiety. Kapag magkaiba na naman sinda, mas namamati nindaan pagiging kalmado asin maugma, kung sain sabay sindang nagkakaon, nagtuturog, o maski ang paglinig kan barahibo kan kada saro. Makaugmang isipo na dawa mga hayop ang igwamanin friendship circle asin emosyon, kung sain saro palan ang mga baka sa nagpapatunay na happiness is better when shared. Wow. Yan po, VP, ang paningit sa morning hirit mo niya na aldaw ng Biyernes. Ini po si Shara Melaron, marhay na aga. Thank you, Misha. Mga dagdag na kaaraman sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Maraypan baka ano? Maraypan baka. Nagdadangog kamo sa morning hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibig ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripon ini, entertainment, at the same time fine dining, lugod, mapangyari, asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimagan sa namang saro. Itagabos tiniripon ni Diyos sa pagkamo. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news mga taga Donsol, Sorsogon. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on August 29, Friday from 9 a.m. to 2 p.m. at CMB Office, 2nd floor, JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon at Tapsoreco Office. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo at first come, first serve po tayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Ugaliing makinig sa programang CMB Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-9040717. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan, always number one. Always
Number 1, DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Always number 1, always DCGB, alas 6:06 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta ngunyang pong aldaw nin Biyernes 29 kan bulan na Agosto. Duwang inner lanes kan ginubatan bridge sa Maharlika Highway kan ginubatan Albay. Temporaryong isinarado kan DPWH. Inaugurasyon as in blessing kan pinakaenot na o kang enot na Alternative Learning System Community Learning Center sa Bicol Region sa Laog ng Tabaco National High School. Pinaginutan mismo ni DepEd Secretary Sani Angara. Kuwari sa ginubatan Albay, hinagad kan sanggo ni ang sanggo ng bayan na suspender para mientras ni Governor Noel Rosal. Apat na bagyo, posibleng lumaog sa nasyon sa Setyembre, sigun sa Pag-asa. House leaders dahing problema na isabay sa lifestyle check pero naghirit na isabay ang hudikatura. Sa ibang nasyon, South Korea, nagpautob ni nationwide ban sa paggamit ng cellphone sa mga classrooms. Business news, presyonin bagas. Babantayan kan gobyerno sa 60-day import ban. Health news, man iba-ibang kausa kan pagnipis nin buhok, ibiniklad kan mga health experts. Rekomendasyon kung paano maagapan na makaskas na pagnipis nin buhok, aramon, taod-taod lang. Ngunyan mga tugang sa detalyes po kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokalig di po sa GB News Express. Temporaryong ipinasarado ang duwang inner lanes kan Ginubatan Bridge sa Maharlika Highway kan Ginubatan Albay. Sa biso kan DPWH 3rd Engineering District, ang closure sa nasabing tinampo epektibo sagkod magpaluwas din panibagong notisya sa indang ahensya. Mientras tanto, igwamanin ipinaluwas na alternate route sa Barangay Arimbay asin Barangay Bigaa kan Legazpi City. Ang gabos na public utility vehicles pwede man nagamiton ang national road sa gabos na oras mantang ang private asin light vehicle mabiyahe pasiring sa First District and vice versa. Pwedeng umagi o kaya sa alternate road sa peak hours magpon alas 7 sagod alas 9 nin aga asin alas 4 nin hapon sagod alas 7 nin banggi. Iba pa niya to ng mga bareta sa lado lokal, pinanginutan po ni Department of Education o DepEd Secretary Juan Edgardo Angara ang inaugurasyon as in blessings kan pinakaenot na Alternative Learning System Community Learning Center o CLC sa Rehiyon Bicol sa laog kang compound kan Tabaco National High School kasuhapon. Ang fasilidad iyong apat na inestablisir sa bilog na nasyon asin pinatindog basado sa Republic Act 11510 o ang ALS Act na nagsusugo sa kada syudad asin munisipalidad na magkaigwanin maski sarong CLC. Pinaglalauman na mapapakinabangan ini nin 470 na mga ALS learners kan Tabaco City asin makapag-implementar ng mga epektibong programa para sektor. Ang programa ay natindira ni Albay 1st District Representative Crisel Lagman, DepEd Undersecretaries o mga DepEd Undersecretaries, Regional Director Gilbert Sadsad, Official Hali sa Albay School Division, asin Tabaco City Division, pati na mga opisyalis kang provincial asin lokal na gobyerno. Dagdag, mga tugang na bareta sa lado lokal. Nasa linya po ang bareta ni Al Armario. Hali dyan sa luwas, ngunyang pong pagkaaga. Go ahead.
Naputol ang signal ni Alar Mario. Hali po dyan sa labas. Mientras tanto, mga tugang sobra po sa 20 grupo hali sa iba-ibang partikang nasyon mapartisipar sa ibalong festival Dragon Boat Invitation Race o Invitational Race sa Sabado asin Domingo sa Legazpi City. Dagdag na o kaya bago po yan duman mo na kita sa report ni Karen Ala, may kinaraman sa Philippine Billiards legend na si Efren Bata Reyes makikisumaro sa gigibuho na second Ibalong Festival International 9-Ball Billiard Tournament sa Legazpi City. Uya po ang report. Magiging bisita sa syudad ng Legazpi ang kampyonato asin Magikero sa Lado Kantawat sa Bilyar sa Pilipinas na si Efren Bata Reyes. Mga tugang hinagad po kan Sanggunang Bayan kan Ginubatan Albay na suspenderon muna ang quarry operation sa nagkapirang area kan Ginubatan. Inaan nakapalaman sa resolusyon na inaprubaran kan konseho na ipinagbusol ni Councilor Jolay Tingson. Sa entrevista kang DCGB News, sinabi ni Tingson na kinakaipan munang suspenderon ang operasyon kan quarry sa sendang munisipyo sa pagkasabi na dapat pag-adalan kung anong mga areas digdi anigwanin magdadaranin problema sa mga residentes kan barangay Masarawag asin kataraning na mga barangay. Sa yan tinawanin doon na dapat nguna magkaigwanin nin personal na investigasyon ang mga personahes kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR kasarabay ang iba pang mga concerned agencies tanganing makabilog nin solusyon in kaso kung may mahiling na problema sa kapalibutan kan mga barangay na yaon sa taludtod kan Mayon Volcano. Ang resolusyon ay naprubaran kan Sanggunang Bayan sigon kay Tingson naka-address kay Governor Rosal na naghagad na isuspender kay ni ang quarry operation sa lugar. Dagdag na mga bareta, balikan niya to ang report ni Al Armario. Bubusol ng unyan kan sanggunian panglungsod kan Legazpi na sa Department of Education na isabay na sa curriculum ang manungod sa epikong Ibalong. Aprobado na resolusyon at pigapasar ni City Councilor Attorney Butch Lucila, JP Lee asin SK Representative John Nicolas Garbin. Sa resolution number 17-0055 series of 2025 tigahagad sa DepEd na institutionalize ang integration kan epikong Ibalong sa mga subject kan elementary asin secondary public or private schools digdi sa Legazpi para madalan kan mga aki ang manungod sa kultura ang ginikanan kan lugar na Ibalong o nyan Legazpi asin ang naging papel kan tulong heroin asin dabaltog bantong asin hanjong. Ang resolusyon na ini aprobado na asin madepende na sa DepEd kun dadangogon. Al Armario, DCGB. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal, balikan ta ang report ni Angel Mostasa. Sobra sa 20 mga grupo ang tigalauman na mapartisipar sa gigibuhon na Dragon Boat Invitational Race sa Legazpi Boulevard poon sa aga, Agosto 30 sagut 31, 2025. Sigun ini kay Konsehal Alan Ranyola, ang event head kung sa ng kada team ang kumpreso ni nasa 20 sagut 30 persona kung sa imposibleng poko mas o menos sa 600 na mga individual halis sa manibabang parte ka nasyon ang masabay sa kompetisyon. Sinabi ni Ranyola na pagraralabanan ninda ang 100,000 pesos na premyo
para sa makakuha kan first place, 50,000 pesos naman sa second prize, as in 30,000 pesos naman sa third prize. Sinabi ni Ranyola na ang sabi nga kompetisyon, ang parte ka nagpapadagos na Ibalong Festival 2025 kung kaya pigi-imbitaran nila ang mga ligas penyo as in ang publiko na maghiling sa nasabing aktibidad. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB. Mientras tanto, mga tugang may dagdag man na report si Jimmy Nasalita. Partikan follow up kan na nagabang tulay basado kay Kapitan Edsel Garcia pigatawan niya ni plaso an kontraktor Highton Construction magin ang DPWH na alas 9 ngunyan piglalao man niya na mag-aparisir ang mga ini digdi sa iyang barangay tanganing maraman kung ano ang aksyon na gigibuhon sa tulay na ini na guminaba. Basado kay Kapitan, manungod duman sa proyekto na naihapot niya to kung ano ang ongoing projects duman sa ibong tulay, Farm to Market Road, Aligado, ang pigpapatrabaho duman sa ibong na tulay kung sain time duration aros tapos na kan iniro pa alagad hanggang sa ngunyan masiptimre na dai pa natatapos sa dai masabutan na rason kung kaya kung iguanin liability an driver na nag-agi digdi na kargado an sa iyang truck nin mga aggregates pahala na kay ito ang kontraktor ang Highton Construction kung ano ang papanimbagan ka na driver, ang importante sigon kay Kapitan maristorar ang tulay na ini dahilan sa importanteng mara ini sa sayang mga konstituentes asin ini delikado kung iguanin paguran ini ang makakabara sa makuso o kaya halapad na salog digdi sa nasabing barangay. Dangugon tagiraray si Kapitan Edsel Garcia. Marcus Road, okay, na doon sa Purok 5 sa Inutang. Ngunan, ang nakakontrata, Highton. Okay, na dapat supposed to be natapos na kuta. Ngunyan, dahil may... Sa timetable, kaswari nina po? August 2024. Oh, natapos yun sa Putruwing, kaswari? And the date of completion saan, January 2025. Oo, late. Nakuha na mo kaya pa nasagka na nagka-problema, tamo nga niya ito, mansibado so nakain na, kinun lang kuhan, kinasuhan nga niya. Pero, so pag... Nako, basta hindi ko kinunod talagang specific na usipon saan. Kasi nga, hindi ko manaram sa kuhan nila. Basta sunod trabaho diyan, ayoko naraman ko, ayoko noon nagka-problema. Kaya inalin nga ni issue engineer na bintang. Pinapagkatapos, nga di pinailaning kaso, pinanagos na nga na. Nga na, ongoing pagtrabaho nga na, okay na. Pirang metro ang pagkitrabaho? So, na 600 meters. Oo. Yan ang informasyon na nakuha niya to duman sa ibong nakan tulay. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Iba pa niya itong mga bareta sa oras na 20 makalipas ang alas 6 ninaga, General Nestor Babagay kan PNP Bicol as in Mayor Leni Robredo Canaga nagmeeting na para sa seguridad kan Peña Francia Festival ngunyan na taon. Detalye kan report kay Joshua Bino. Harani na naman ang selebrasyon kan kupestahan kan ina asin patrona kan Bicol Region na si Nuestra Señora de Peña Francia kung saan ang Peña Francia Festival sa Naga City. Iyo ang taon-taon man pinagdadayo asin pinagbibisita ng kadakol na mga deboto asin na turista kada bulan ni na Setyembre. Kung kaya katakod ka na bagay na ini, nakapag-promisa na si PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Mr. Babagay Jr. kay Naga City Mayor Leni Robredo na suportado ka na mga kapulisan ang nasabi ng selebrasyon kan kapistahan
ni Nuestra Señora de Peña Francia asin yaon ang promesa kaili para sa seguridad kana mga aktibidades para sa nasabi ng kapistahan. Kung matatandaan, nakaaging aldaw katakod ka na speaking engagement ni Mayor Lenny Robredo sa Department of Education, naghatid naman ini sa campus Singin Ola, partikular na sa opisina ni Police Brigadier General Nestor Babagay, asin napagoronan kan duwang nasabi ng opisyal na mga preparasyon para sa Peña Francia Festival sa Setyembre ngunyan na taon. Sa ngunyan, yaon ang asigurasyon ni Babagay na yaon na commitment ka ng mga kapulisan naman tinaron ang solemne atin ligtas na kondukta kan Peña Francia Festival ngunyan na taon. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCTV. Bilang kan mga bagong negosyo na nagrehistro sa SSS Tabaco, naglangkaw nin 35% kumpara ka nakaaging taon. Detalye kang report kay Jomar Bien. Naglangkaw nin 35% ang bilang kan mga bagong nagrehistrong negosyo sa Social Security System Tobacco Office kung kan bulan na Enero sundo Agosto ngunya na taon kumparado sa kaparehong panahon kan nakalis na taon. Basado ini sa datos kan mga run after contribution evaders operations na ginibukan SSS Tobacco Office. Nagluluwas na pun kang Enero 2024 sundo Agosto kanang kaparehong taon 96 sana sa mga employer ang nagrehistro alagad ngunya na taon sa kaparehong panahon nagabot sa 130 ang bagong magrehistrong negosyo. Nagresulta ini sa total na 278 mga negosyo asin 952 na mga empleyado ang dagdag na nairehistro sa Tobacco Office kan SSS pun kan Enero 2004 sundo sa ngunyan. Sigun kay Susana Malubag, pamayukan SSS Tobacco Office, ang paglangkaw kan bilang kan mga negosyong nagparehistro sa SSS resulta kan bulan-bulan na pagkondusir nindan in race operation o kan sa indang branch. Sinabi pa niya na ang mga empleados o trabahadores na ini kan mga bagong magrehistro sa SSS na mga negosyo pwede nang makakuha kan mga benepisyo na ipinagtataw kang SSS sa oras kan pangaipo arog kan sickness, disability, maternity, retirement, death, and funeral aid. Kasuod naglansar na naman nin race operation ang SSS Tobacco Office sa 11 mga negosyo dahil sa daikan mga ini pagrehistro sa SSS asin pagpalyar na bayadan ang kontribusyon kan sa ilang mga empleados ang race operation. Kasuod pinanginotan mismo ni Malubag kay ba si Attorney Maria Charissa Velasco kang SSS Luzon Bicol Legal Division asin iba pang empleados kang SSS Tobacco Office sa idang pinatanidan ang mga binisitang negosyo na asikaso ng obligasyon sa SSS asin mga empleyado ninda ngani na daina magantos pa sa korte an isyo arog ka nangyari sa ibang mga nagmamatagas na negosyante. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:25 nin aga sa GB News Express asin po sa Morning Hirit. Magbabalik kami. Magalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee ang Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya ni Nabalto, Hadjo, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Trade Fair sa Ayala Malls Legazpi, Beer Plaza sa Ibalong Park, Ibalong Executive
Exhibit sa Ayala Malls Legazpi, Agosto 29 sa 31. Beach Volleyball Competition, alas 7 ng aga sa Wangad Park, Legazpi City, Agosto 29. Ibalong Band Fest Grand Finals, alas 5 ng hapon sa Ibalong Park, Legazpi City. Ibalong Festival Grand Job Fair, alas 9 ng aga sa SM City, Legazpi, Agosto 30. Ibalong Grassroots Dance Sport Tournament, alas 8 ng aga sa Pacific Mall, Legazpi. Ibalong Zumba 2025, alas 6 ng aga sa Ibalong Park. Ibalong Bike and Fun Ride, alas 5 ng aga sa Ibalong Park. Car and Motor Show sa Embarcadero de Legazpi, Agosto 29 sa 30. Ibalong Golf Tournament sa Doña Pipita Golf Course, Agosto 30 sa 31. Provincial Table Tennis Tournament sa LCC Activity Center. Dragon Boat Invitational Race sa Legazpi City Boulevard, Setyembre 1 sa 5. International Billiard Tournament sa Legazpi City Convention Center, Setyembre 2. Mutya ng Ibalong 2025 Coronation Night sa Ibalong Centrum for Recreation, Setyembre 5. Ibalong Street Dance Competition, alas 3 din hapon, hali sa Bel Amor sa God Ibalong Park, Puro, Legazpi City, Setyembre 6. Bini Concert sa Old Legazpi Airport Grounds, Setyembre 6 sa 7. First Ibalong Festival Regional Competition Open Pomsay and Kirogi Taekwondo Championship, alas 8 din aga sa Legazpi Convention Center. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Ibalong! Ha! Ibalong! Ha! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite
Street, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, 6:34 in morning. Padagos kitangon yan sa mga darakulang bareta. Posible daw na maglaog sa Philippine Area of Responsibility o PAR ang duwa sagod apat na bagyo sa bilog na bulan in Septyembre. Base sa climatological data kan Pag-asa, apat na cyclone track ang posibleng agihan kan posibleng maraot na panahon. Primero, iyo ang posibleng pag-agi kan bagyo sa northeastern part kan Philippine Area of Responsibility. Asin magdiretso sa Japan o Korea, mantang dai maglalandfall sa rin man na parte kan Pilipinas. Sinabi na dai pa makakaapekto sa habagat ang siring na cyclone track sigon sa Weather Bureau. Pwede man na mag-agi ang manasabing bagyo sa northwestern part kan PAR asin tutumboko ng Taiwan. Sa siring na sitwasyon, posibleng pakusugon kan bagyo ang southwest monsoon o habagat. Posible man na maglandfall ang mga ini sa northern o extreme northern Luzon bago dagos na dumiretso sa direksyon kang Hong Kong asin China. Ang panghuri, pwedeng maglandfall ang nagkapera sa mga ini o umagi sa southern part kan Luzon asin dumiretso sa Vietnam. Ang apat na masunod na pangaranin mga bagyo iyo ang Kiko, Lani, Mirasol asin Nando. Suportado po kan nagkaperang leader kan Kamara de Representantes ang direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ipairarom sa lifestyle check ang mga empleyado kan gobyerno. Sigon kay Bicol Saro Representative as in House Public Accounts Committee Chair Terry Ridon, na importante na bako sa ng sarong ahensya ang tututukan kundi gabos na sangakan gobyerno. Inuyunan man ni Manila 6th District Representative as in House Human Rights Committee Chair Benny Abante ang lakdang kan presidente, pero saro sagun sa iya dapat gabos pati judiciary. Enot kani pinag-ordin man ni Presidente Marcos ang hararom na lifestyle check sa gabos na ahensya kan gobyerno, partikular na mga embelto sa manumaliyang flood control projects, sigun sa anunsyo ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro.
Mas marhain na manginot ang mga kongresista na magsairaram sa lifestyle check sigon kay Senador Marcos. Ini ang sitwasyon o suwestyon ni Senador Amy Marcos kan direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na lifestyle check sa gabos na opisyal sa Tahaw kan investigasyon kan questionabling flood control projects kan haputon kung dapat na isabay ang mga legislador sa lifestyle check. Sinabi niyang dapat mainot ang mga senador asin kongresista, dapat man aramon kung talagang may negosyo, asin urog sa gabos dapat may makulong dahil sa garodaing ending ini. Mga tugang nagsumiter po ng resolusyon ni House Deputy Speaker si National Unity Party Chairperson Ronaldo Puno na paimbestigaran tanganing maaraman kung sisay ang mga funder o sponsor kan mga anomaliyang infrastructure projects sa rarom kan 2025 national budget. Sa House Resolution number 201, sinabi ni Puno na nabulgar na sa initial na investigasyon kan Senate Blue Ribbon Committee as in privilege speech ni Senador Ping Lacson na ang mga irregularidad sa implementasyon kan proyekto kan Department of Public Works and Highways. Kaibahan ang mga ghost projects na ginastusan kan gobyerno. Tinawanin do ni Puno na papanginutan o papangaipuhan na maraman kung sisay ang nagsulong para mapunduhan ang mga maanumaliyang proyektong ini. Pinagunambitan ni Puno ang pangangaipo na investigaran ang papel kan Department of Budget and Management, pagpapaluwas ng pagpugol o maipaluwas ang pundo kan proyekto. Ipinunto ni Puno na kinumpirmar kan DBM na may mga proyekto sa rarom kan 2025 General Appropriations Act na daitulos pinunduhan for later release. Sinabi ni Puno na dapat magkaigwan ng transparency as in pag-withhold ng fundo kan gobyerno. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa Lado National, bilog pa ang suporta kan Philippine National Police o NAPOLCOM sa bagong designado na Philippine National o PNP Chief na si Lieutenant General Jose Melencio Rafael o Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. Sigon kay NAPOLCOM Vice Chair as an Executive Officer Attorney Rafael Vicente Calinisan na tama sana ang desisyon ni Nartates na ipautob ang resolusyon na nagbibirik sa mahiwasan na reshuffle kan mga opisyal na direktiba kay ni o na direktiba kay ito ni dating PNP Chief General Nicolas Torre III. Sinabi niyang ang lakdang na ini ni Nartates nagpapahiling sa nanin respeto sa institusyon as in sa sistema kan checks and balances na nakabase sa konstitusyon. Welcome sa NAPOLCOM ang pagsipa ni Nartates sa pwesto kay Police Brigadier General Jean Fajardo bilang tagapagtaram kan PNP. Nakapagdesignar man o na nakadesignar sa Directorate for Controllership. Dahilan digdi, bako si Fajardo ang tamang opisyal na magserbi bilang spokesperson kan PNP. Mga tugang, nagpuuna po ang Judicial and Bar Council o JBC sa interview para sa aplikante sa posisyon kan ombudsman kasunod kan pagretiro ni dating ombudsman Samuel Martires. Inot nang nagsalang sinda dating Commission on Audit Chairperson Michael Aguinaldo, Interior and Local Government Undersecretary Romeo Benitez, asin ang private law practitioner na si Attorney Johnny Caroche. Kaipuhan o kaibahan ang 17 na aplikante sa pagka-ombudsman na sinda Justice Secretary Jesus Rimulya. Mga interview pigigibo sa Korte Supreme Court and Bank Session asin madurar sa Agosto 28 sa 2002. O Agosto 28 sa September 2, kamautan kan interview no Gidon asin Kilatison ang mga aplikanting gustong magsalida sa ombudsman sarong posisyon na kritikal laban kontra sa korupsyon asin sa pagsiguro na paninimbagan sa gobyerno. Enot kay ni pinili ni Presidente Bongbong Marcos si Deputy Ombudsman for Visayas Dante Vargas bilang acting ombudsman. Alas 6:39, iba pa pong mga bareta makalipas lang kay ni GB News Express. GB News Express.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, aprobado po kan South Korea ang sarong lay na nagbabawal sa paggamit ng mobile phones as in iba pang digital gadget sa mga classroom sa bilog na nasyon. Pon sa Marso 2026. Kamaabutan kan lay na aksyonan ang naglalala na epekto kan sobrang paggamit kan mga jóvenes ng social media. Suportado ini kan duwang partido sa parliament kung saan isinumiter ang nasabing lay sa taho kang kahalitan sa addiction kan mga jóvenes sa social media. Sigon kay Chong Jong-hon, sarong legislador gikan sa oposisyon as in co-author kang propuesto, nadakol na jóvenes sa nasyon ang nagpupuyat gamit ang platform sa social media araw kan Instagram, kaya magiging problema ini sa salud asin sa indang pag-aadal. Base sa datos kan Education Ministry, 37% kan mga estudyante sa middle as in high school ang nagasabing naafektaran kang social media sa indang pang-oral daw na buhay. Mantang 22% mandigdi ang nagakamati ng grabing pagkapurisaw kapag daida kagagamit in social media. Maski na nga ni dakol na mga eskwelahan sa South Korea ang may sadiri ng patakaran, may kinaraman sa cellphone use, itinalaan ang bagong lay kan opisyal sa pagpapautob kay sa bilog na nasyon. Tutugutan man giraray ang paggamit ng digital devices para sa mga estudyanteng may kapansanan o para sa mga pang-edukasyon na kamautan sana. Mientras na nagkape ng youth advocacy groups ang nagkontra sa lay as in sinabing pwedeng balgaron kay ni ang diretsong pantawo kan mga aki. Baretang unyan may kinaraman po sa pagninegosyon, nagigibo po ang gobyerno ni Lakdang tanganing mamantinir na estable ang presyo nin bagas asin masiguro ang sufficienting supply mantang naghahanda ang nasyon sa pagpapautob kan 60-day ban sa rice imports pon sa masunod na bulan. Sigon kay Palace Press Officer asin Undersecretary Claire Castro na mapautob ang Department of Agriculture nin mahigpit na price monitoring tanganing proteheran ang konsumidores kontra sa bigla na pagitaas kan presyo sa panahon kan import ban. Dagdag paniyo si Castro na aktibong nagkokoordinar ang DA asin mga panginot na stakeholder kay bahan ng mga parauma, miller asin trader tanganing mapugulan ang pagmanipular sa presyo kan sa rice market. Siniguro man ni Castro sa publiko na may sufficienting supply nin bagas asin may weekly monitoring nin buffer stock na pigigibo ang Department of Agriculture. Aramon ta daw mga tugang kay News Director Mar de la Cruz an iba-iba ang kausa kan pagnipis nin buhok. Pero interesado ako kay niya. Ibiniklad kan mga health experts. Rekomendasyon kung paano maagapan ang makaskas na pagnipis nin buhok. Aramon ta po mo niya na aga.
Sana maagapan pa ini. Good morning, Tabi Paningmar. Good morning, VP. Ang pagnipis ng buhok, posibleng dara ka naman iba-ibang rason. Kaibanan na ang pagkurang, stress, medical condition, Parauton man ito. hormonal imbalance, o alopecia. As in, pwede man na genetics o naman na sigun sa mga health experts. Yan ang sinabi na pwedeng maagapan ang marikas na pagnipis ng buhok kung tulos na magpakonsulta sa dermatologist o endocrinologist para sa tamang eksaminasyon at medikasyon. Idinagdat ang mga eksperto sa salud na importanteng inuton na bago ng lifestyle, arugan tamang pagkaon at stress management. Magkakatabang man ang pag-inom ng food supplements na igwang biotin, iron, zinc, vitamin D as in omega-3 fatty acids na nagsusuporta sa pagrambong as in pagkusog ng buhok. Abiso ka mga espesyalista na kinakaipuan ng tulos na aksyon, tanganing mapagayon ang salud ng buhok, as in may biteran, ang padagos ng pagkaubos kainin. Health News from Newsbase, Mardela, Day Iba. Malain na rason sa number 1. Pag-asa, mga tugang sa kamugtakan kang panahon, kasabay si Melvin Almoela. Diyos marhay na pagkaga po sa mga taga-DCGP. Asin sa gabos na tagapakinig asin taga-subaybay kang DCGP. Iningang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Ang tropical depression na si Jacinto ay nasa luwas na kang Philippine Area of Responsibility. Mantang southwest monsoon no, paros kang habagat ang nakakapekto sa Surkang Luzon, sa Kabisayaan na sa Mindanao. Digdis sa Kabikulan, magiging bahagyang panganuron sagkod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pag naguldon. Dulot kang southwest monsoon o paros kang habagat. Ang paros ay moderato, halis sa Sur, Sulnopan, Sundo sa Sur ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat at kadagatan kang Kabikulan, magiging moderato. Temperatura pigil umampoon 25 sagkot 32 grado sentigrado. Kasi nangal daw ay masirang at yan na alas 5.34 ning pagkaaga. Kasi masulnop at yan na alas 5.58 ning pagkahapon. Inis Melvin Almoela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Legazpi. Mga tugang iyang detalles kan mga darakulang bareta kanal daw, sinurat po sa Newsbase ni News Director Mar de la Cruz. Katuwang po si Jenny Balyaran at si Nicole Ann Gloriani. Kasabay ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Sinipuan GB News Express. GB, garantisadong bareta. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa Sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimagan sa lamang saro. Itagabos tiniripo ninyo sa pagkamo. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Nagdadalog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Nagdadalog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M.
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ka Ronald, patayaw na ko si CR, naputol kibigla Nald. Naputol kibigla, sarawayong ka na. Kaling muna, nangabangaan pa sana. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Nangabangaan pa sana na. Tatulo sa kasugpon. Salbatan. Amin. Hala ko na, hangos, inhale, exhale. Madali lang. Relax. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige. Uy, sarot. Sandali lang. Dito na tayo sa tuya. Baka malingawan tayo ni sandali lang po Baka malingawan tayo nita. Malingawanan ka po. Bako lang ini. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaonin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mga tay, kay pan po nasabayan ng protection Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid, Silimarin Capsule, para po sa salud as ng protection kang atay. Ini may Silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas ang Silimarin kang Liver Aid. Sarap pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saraldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan ang danyo sa atay. Pwede man nababawasan ang paghubag kayan. May bisyo manura, mahilig man uminom mo dahil, mas maray tabi na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule sa oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule mababakal, pangatugang sa mga panginot na butika nationwide. Iganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Yes po, pero mas magandang umaga pagkasama po si Lord paggising sa umaga. Maretang Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini. Digdi po mga tugang sa Morning Hirit. Ukudadaw nindo. Si Isay daw ini. Ukudadaw nindo. Si Isay daw ini. Sisay daw ini. Salbata, napigkakapos pa ako maghangos. Joshua, good morning, Josh. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sisay daw ini. Na empleyado sa sarong LGU. na May halang kauman dito Henry sa tungdan sa iyang opisina. May natatagong gatol sa lawas. Gari pala si Boy. Gari pala si Boy. Si Boy. Si Boy. Shalalala, si Boy. Si Boy mata. Oo. May natago bagang gatol. Kaya para nagralabak sa lawas. Nagruluwasan ka sa Nagruluwasan ka sa lungal daw. Itong pigtatakutan ko. Nagkaon kami kayo sa pipapaitan. Ta na. Itong pigtatakutan ko. Taba, kaluwas man sa gatol sa lawas ko. Ano ba yan? Ngunyan. Ang fight ni Boss Anong fight ni Boss? Tirador. Alam ko na, bata, birthday ngo niya ni Kwan, birthday ngo niya ni Ma'am Zen Rempis. Teacher Can Morms.
A beautiful wife of Sir Jerben Rempis. Yan. Aram mo, pag mga teachers, di ko palampas yan. Hindi ba? Padaba ko ang mga teachers, very, very close to my heart ang mga teachers. So, ha? pinadama mo pa ito? Ha? So, pinadama mo pa ito? Ako kasarapay yan sa kulalapit na pigataramungan mo niya na aga, sarawayong ka na. Di ka daw magparataram ka. Gabos na teachers, padaba ko tabi. Piring man ako. Kaya nga ni gusto ko, naging kaya baga ako naging teacher, di ba? Aha. Inspirasyon sa buhay ang mga teachers. Correct. Yan, di ba? Kaya mas maray na, sa totoo lang, maray musig na lagot. Sige na, baka mapasala naman kita ng niya naga. Bakit ba naman naabutan tang doon niya naga? Ano nangyari? Kay Busing? Ang fight si Busing. Tirador. Yung janitress sa opisina. Sigon sa kulalapit. Oo. Pero naglubog sa busis ko Ha? Pero naglubog sa busis ko. Ano? Mabalyo na ako dito yung magbalyo. Oh, lali. Gilid noy. Tamay sus ka bang problema si Kwan? O problema kan si May. Gilid. Nagkakuan na sa tao kan tinampong sarawayo na ini na. Okay na. Ano na? Tapos, nawara na. Hello? Go! Yes! Sigon sa kulalapit. Ining si Busing. You know I'm gonna get. Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart, we got something going on. Tender love is blind, it requires a dedication. All this love we feel needs no conversation. We ride it together, making love with each Other, islands in the stream. That is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world. Tayo on each other. Alas 7 na, Noy. Tama na. Saga na lang. Bukas na lang. Bukas na lang, Ihado. Opo, Nong. Bukas. Madalaga ng tasala siting bareta. Salbatan ng aliko ini. Goodbye. Ano na yan? Bata birthday niya ni Virgilio Monteveros. Happy birthday tabi, amigo. Sabi ni Monte, day kong ilago na dagog sa chismis. At ayun na nga ni amigo. Saga na lang. Isa itong lalaking sarawayo na ito na pagbabantayan da sa mga janitress. Ano ba yan? Di paano kayo ni? Do something to me that I can't. Islands in the stream. That is what we are. And I feel No one in between. beat of my heart, we got
got something going on. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Goodbye. God is good all the time. I love you all. Mabuhay. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Abangan sa Radyo DZGB ang